Und wir öffnen unsere Bibel in Jona Buch, Kapitel 3. Nós vamos abrir as nossas Bíblias no livro de Jonas, capítulo 3. Oder wir können das auch hier vorne mitverfolgen. Podemos seguir também aqui no telão. Jona, Kapitel 3, ab Vers 1. Jonas 3:1. So steht: Da kam das Wort Jahwes ein zweites Mal zu Jona. A palavra do Senhor veio a Jonas pela segunda vez com esta ordem. Wir können das zusammen wiederholen. Lass uns das zusammen lesen auf Deutsch Vamos erstmal. ler juntos, primeiro em alemão, Diese Vers 1. versículo 1. Da kam das Wort Jahwes ein zweites Mal zu Jona. Agora em português. A palavra do Senhor veio a Jonas pela segunda vez com esta ordem. Und dann in Vers 2 steht: Los, geh in die große Stadt Ninive und ruf ihr die Botschaft zu, die ich dir auftrage. No versículo 2, vá à grande cidade de Nínive e pregue contra ela a mensagem que eu vou dar a você. Da ging Jona los, wie Jahwe es ihm gesagt hatte, und kam nach Ninive. Ninive war eine sehr große Stadt vor Gott mit einem Umfang von 3 Tagereisen. E Jonas obedeceu a palavra do Senhor e foi para Nínive. Era uma cidade muito grande e demorava-se 3 dias para percorrê-la. Jona begann in die Stadt hineinzugehen. Er ging einen Tag lang und rief: Noch 40 Tage, dann ist Ninive völlig zerstört. Jonas entrou na cidade e a percorreu durante um dia, proclamando: daqui a 40 dias, Nínive será destruída. Die Leute von Ninive glaubten Gott und beschlossen zu fasten. Alle, groß und klein, zogen den Trauersack an. Os ninivitas creram em Deus, proclamaram jejum e todos eles, do maior ao menor, vestiram-se de pano de saco. Jonas Botschaft hat nämlich den König von Ninive erreicht. Er war von seinem Thron gestiegen, hatte seinen Herrschergewand ausgezogen, den Trauersack angelegt und sich in die Asche gesetzt. Quando as notícias chegaram ao rei de Nínive, ele se levantou do trono, tirou o manto real, vestiu-se de pano de saco e sentou-se sobre cinza. Dann hatte er in der ganzen Stadt ausgerufen lassen: Hört den Befehl des Königs und seiner Oberen. Menschen und Tiere, Rinder und Schafe sollen weder essen noch weiden noch Wasser trinken. Então fez uma proclamação em Nínive: por decreto do rei e de seus nobres, não é permitido a nenhum homem ou animal, bois ou ovelhas, provar coisa alguma. Não comam nem bebam. Menschen und Tiere sollten mit dem Trauersack bedeckt sein und mit aller Macht zu Gott rufen. Alle sollen vor ihrem bösen Weg umkehren und aufhören, Unrecht zu tun. Cubram-se de pano de saco, homens e animais, e todos clamem a Deus com todas as suas forças. Deixem os maus caminhos e a violência. Wer weiß, vielleicht tut es Gott dann leid und er lässt von seinem glühenden Zorn ab, so dass wir nicht umkommen. Talvez Deus se arrependa e abandone a sua ira e não sejamos destruídos. Gott sah ihr Tun, er sah, dass sie umkehrten und sich von ihrem bösen Treiben abwandten. Da tat es ihm leid, sie zu vernichten, und er führte die Drohung nicht aus. Deus viu o que eles fizeram e como abandonaram seus maus caminhos.
Então Deus se arrependeu e não os destruiu como tinha ameaçado. Herr, danke für dein Wort Senhor, obrigado pela tua palavra. und dass dein Wort Kraft hat zu verändern E a tua palavra tem poder para transformar und zu retten. e para salvar. Und wir bitten dich, dass es tut in unserem Leben heute. Nós te pedimos que tu faça isso em nosso meio hoje. Im Namen Jesu Em bitten. nome de Jesus nós oramos. Amen. Amém. Diese Stelle, es geht Buße. Essa passagem é sobre arrependimento. Und wir kennen ein bisschen schon von der Geschichte von Jona, wo dieses Mandat von Gott bekommt, in diese Stadt Ninive zu gehen. Nós já conhecemos um pouco da história de Jonas, de como ele recebeu essa instrução de Deus de ir até a cidade de Nínive. Und was macht als das bekommt zum ersten Mal von Gott? E o que ele fez quando ele recebeu essa mensagem pela primeira vez de Deus? Flieht. Ele foge. Rennt weg. Ele, Nein, Gott, ich will das nicht tun. Ele corre e fala: Deus, eu não quero fazer isso. Und wir kennen dann, oder bestimmt hast du schon diese Geschichte gehört, wie Jona dann im Bauch von diesem Fisch landet und Gott nimmt ihn zurück, ne, zu dem richtigen Weg. Vocês provavelmente já ouviram essa história onde Jonas acaba na barriga de um peixe e Deus o resgata e traz de volta ao caminho. Gott nimmt Jona und bringt ihn zurück. Also Jona ging zu einer Richtung, Gott hat ihm geholfen, zu der anderen Richtung zu gehen. Jonas estava indo por um caminho e Deus o traz de volta ao caminho que ele deveria estar, um outro caminho. Ja, in einer sehr komischen Art und Weise. De uma forma bem peculiar. Aber manchmal so sind das Gottes Art und Weise heute auch. Mas às vezes, até hoje, nos dias de hoje, são a forma como Deus age. Gott ist ein Gott, der sich nicht verändert. Deus é um Deus que não muda. Und gibt Jonas hier eine zweite Chance. E Deus dá a Jonas aqui uma segunda chance. Wir haben in diesem Kapitel 3 gelesen, im ersten Vers, dass das Wort Gottes kam zum zweiten Mal zu Jona. Nós lemos no versículo 1 do capítulo 3 que Deus está falando com Jonas pela segunda vez. Und heute hast du eine zweite Chance. E hoje você tem uma segunda chance. Vielleicht schon die dritte, vierte oder talvez até a terceira, ou quarta, ou centésima. Gott schenkt uns eine weitere Chance. Deus nos dá mais uma chance. Wenn wir hier sind und von sein Wort hören. Quando nós estamos aqui, ouvimos de sua palavra. Es ist immer die Möglichkeit da, vom Wort Gottes zu hören und zu reagieren. Nós temos sempre essa possibilidade de ouvir a palavra de Deus e reagir. Und in Vers 3 haben wir die Reaktion Jonas gelesen. No versículo 3 nós lemos qual é a reação de Jonas. Jonas, was sagt hier das Wort? Ging los. Jonas, a palavra fala, ele vai. Also gehorchte Gott. Ele obedece a Deus. Und geht in diese Stadt, das Gericht Gottes zu predigen. E ele vai a essa cidade para pregar o juízo de Deus. Also keine einfache Aufgabe, was Jonas hatte. Não era uma tarefa fácil que ele tinha. Vielleicht deswegen wollte am Anfang nicht Talvez gehen. por isso que ele não queria ir a princípio. Aber ging. Mas ele foi. War gehorsam. Ele obedeceu. Und die Bibel sagt, das ist eine sehr große Stadt gewesen. E a Bíblia fala que Nínive era uma grande cidade. Und die Bibelgelehrte sagen auch, dass es kann heißen, dass es eine Stadt war, die sehr wichtig war auch für Gott. E isso, alguns estudiosos pensam que também era uma cidade que também era importante aí para Deus. Und wisst ihr was?
du bist wichtig für Gott. E sabe de uma coisa? Você é importante para Deus. Wir sind sehr wichtig für Gott. Nós somos importantes para Deus. Wir sind seine Schöpfung. Nós somos sua criação. Wir sind die Schöpfung nach seinem Ebenbild gemacht. Nós somos criados à sua imagem e semelhança. Das ist deine Identität und meine Identität. E essa é a sua identidade e minha identidade. Was aber leider durch die Sünde gebrochen wurde, Mas o que foi quebrado, infelizmente, através do pecado, aber Gott das wiederherstellen möchte. e que Deus quer restaurar. Deswegen sagt die Bibel, durch den Glauben werden wir zu Kinder Gottes. Por isso que a Bíblia fala que através da fé nós somos feitos filhos de Deus. Durch den Glauben werden wir wieder adoptiert, sozusagen. Através da fé nós somos novamente adotados. Jonas ging mit diesem Auftrag E Jonas foi com und essa sagte, tarefa diese Stadt wird zerstört in 40 Tagen. e diz, olha, essa cidade será destruída em 40 dias. Aber was für die Überraschung hier von dieser Geschichte ist, wie die Reaktion dieser Menschen von dieser Stadt war. Mas a grande surpresa nessa história é como o povo, como a população da cidade reagiu. In Vers 5 haben wir gelesen, dass die Ninive, so heißt es, die Leute von Ninive, glaubten an Gott, oder sie glaubten an dieses Wort, glaubten Gott und beschlossen zu fasten. No versículo 5 está escrito: os ninivistas creram em Deus e proclamaram jejum. Das war eine sehr positive Reaktion von diesen Menschen. Foi uma reação muito positiva dessas pessoas. Sie haben sofort anerkannt, wir leben ein Leben, das schlecht treibt. Eles imediatamente reconheceram que viviam uma vida que causava o mal. Und sie haben sofort reagiert, indem sie gesagt haben, wir müssen hier was machen. E eles imediatamente reagiram e falaram: opa, nós precisamos fazer alguma Sie haben coisa. das nicht nur anerkannt, sondern sie haben auch das demonstriert, gezeigt. Eles não apenas reconheceram internamente, mas também Wir demonstraram sind isso. schlechten Menschen, also wir tun schlechte Dinge. Nós somos pessoas más, nós fazemos coisas ruins. Und die Art und Weise, wie sie das gemacht haben, damals etwas zu zeigen, dieses Trauer oder dieses Gefühl, das war komisch auch, oder? Mit E diesem Trauersack so zu laufen. a forma como eles demonstravam isso naquele tempo também para a gente é um pouco estranho, assim, usar panos de saco. Und Fasten war in der damaligen Zeit auch dieses Zeichen von Trauer. E também o ato de jejuar naquele tempo era um ato de luto. Aber das war dieses Zeichen, dass man sehen könnte, wir tun Buße hier in dieser Stelle für das, was wir machen. Mas era um sinal visível deles, que eles estavam dando de que nós estamos aqui nos arrependendo. Und dann in Vers 6 und 8, sie vereinen sich, sie werden eins, das ganze Volk, sie werden zu einem Volk, Gott zu rufen. E nos versículos seguintes, 6, 7, eles se unem, eles se tornam e passam a clamar a Deus. Also der König wurde berührt von dieser Botschaft, E o próprio rei foi tocado por essa mensagem, seinen Diener auch, os seus servos também. auch die Tiere haben mitgemacht. Até os animais ganze participaram, a cidade inteira. Die waren eins, in Einheit mit diesem Buße tun vor Gott.
E eles estavam unidos nesse arrependimento diante de Deus. Und in dieser Buße tun, Gott sieht, was hier gerade geschieht. E nesse ato de arrependimento, Deus vê o que está acontecendo. Und in den letzten 2 Versen lesen wir etwas sehr Merkwürdiges in Portugiesisch. In Deutsch ist das schon ein bisschen interpretiert. E nos versículos 7 e 8, ou 8 e 9? 7 e 8? 9 und 10, genau. 9 e 10, nós lemos algo um pouco interessante na tradução em português. Dass Gott tut Buße. Está escrito, Deus se arrepende. Auf Deutsch heißt es, Gott, es tut ihm leid. A tradução alemã fala assim, ele sente muito. Aber Tatsachen hier, ihr Lieben, ist, dass das Wort Gottes von Anfang an bis zum Ende Kraft gehabt hat. Mas o fato é que a palavra de Deus, do começo ao fim, teve poder. Denn das Wort kam aus dem Mund von einem demotivierten oder unmotivierten Prophet. E a palavra saiu dos lábios de um profeta desmotivado. Und es kam zu den sündhaftigsten Menschen der Welt damals. E foi destinada ao povo mais pecaminoso daqueles tempos. Aber das Wort hat Kraft und hat Leben verändert. Mas a palavra tem poder e ela transformou vidas. Denn das Wort hängt nicht davon von den Menschen, sondern allein das Wort hat Kraft zu verändern. Porque a palavra ela não depende das pessoas, a palavra sozinha ela tem poder para transformar. Und es geschah etwas, wegen der Kraft des Wort Gottes haben Menschen, und nicht nur einige Menschen, eine ganze Stadt Buße getan. E por causa da palavra de Deus, pessoas, e não apenas pessoas, mas a cidade inteira se arrependeu. Und das Interessante hier, ihr Lieben, ist, dass wir merken einige Dinge, was es heißt, wenn jemand Buße tut. E nós percebemos aqui algumas coisas do que significa quando uma pessoa se arrepende. Amen. Lass uns das nochmal anschauen in diesen Versen. Vamos novamente olhar. Wenn jemand versículos. Buße tut, was es bedeutet für unser Leben. Quando alguém se arrepende, o que isso significa para nossas Denn vidas? wisst ihr, Gott, freut sich, wenn jemand Buße tut. Porque Deus se alegra quando alguém se arrepende. Sucht Herzen, die bereit sind, zu Gott umzukehren, zu ihm umzukehren. Ele busca corações que estão prontos para se voltar a Ele. Und das heißt Buße. E essa é o significado de Ein arrepender. Herz, das früher entfernt von Gott war, nimmt eine andere Richtung und kehrt zu Gott um. É um coração que antes estava distante de Deus, ele pega um novo sentido em direção a Deus. Und in Vers 5 lesen wir hier, wenn sie Buße getan haben, heißt das war eine wahrhaftige Buße. E nós lemos aqui que quando eles se arrependeram, era um arrependimento genuíno. Sie glaubten Gott und sie zeigten das. Eles creram em Deus e eles demonstraram isso. Wie gesagt, sie haben ihre Gefühle demonstriert, vorgebracht. Ne? Eles demonstraram o que eles estavam sentindo por dentro. Und es ist so, wenn wir etwas fühlen, wir können es nicht. Es ist schwer, das zu verstecken. E, na verdade, quando nós estamos sentindo alguma coisa, às vezes é difícil esconder isso. Wenn wir lieben,
Zum Beispiel, wenn ich meine Frau liebe, ich kann nicht nur hier behalten für mich, ich muss es auch zeigen, damit sie auch geliebt sein kann oder gefühlt sein kann. Por exemplo, se eu amo a minha esposa, eu não posso amar só aqui por dentro, eu também devo demonstrar para que ela possa sentir esse amor. Es war eine sehr schöne Aufgabe, was wir mit den Ehepaaren-Treffen gehabt haben, da wir eine ganze Woche gehabt haben, um Dinge aufzuschreiben, wofür wir dankbar sind für unsere Ehegatten. Foi uma tarefa muito legal no encontro de casais, que nós tínhamos anotar por uma semana coisas que nós pontos de gratidão em relação ao nosso cônjuge. Das tut etwas mit dein Herz. Versucht das mal, ihr Lieben, die ihr verheiratet seid, oder wir selber. Lasst uns noch mal eine Woche das machen. Tentem isso, os casais, vamos fazer isso mais uma vez, mas por mais uma semana. Aber nicht nur in der Ehe, auch in anderen Beziehungen zu deinen Eltern, zu deinen Freunden. Mas não apenas no casamento, nos demais relacionamentos com os seus pais, com zu seus deinen amigos, Geschwistern seus irmãos, oder zu den Dingen, was du besitzt. Einfach deinen Alltag zu beobachten und die guten Dinge sehen und dankbar sein zu Gott. Entschuldigung, das war, ja. De você conseguir observar as boas coisas e ser grato a Deus por isso. Das tut etwas in unserem Herzen. Wir verändert die Art und Weise, wie wir sprechen, wie wir handeln. E isso faz algo em nosso coração, isso muda a forma como que nós falamos ou agimos. Diese Buße tun hier, das war eine wahrhaftige Buße tun. Deswegen auch, sie haben es demonstriert. Es war etwas da in ihrem Herzen. Das musste raus. E esse arrependimento aqui, ele era genuíno, também porque eles demonstraram isso. Tinha algo lá dentro e precisava sair, sair. Und sie wurden auch eine Einheit. Ne? Das war eine Sache, die ihn, dieses Volk, näher zueinander gebracht hat. E isso daí levou a uma união, foi algo que levou as pessoas a ficarem mais próximas umas das outras. Sie brachten keine Entschuldigung vor Gott. Nee, wir sind aber so, weil und so weiter. Eles não procuraram arranjar desculpas diante de Deus, nós somos assim por causa disso ou daquilo. Aber sie taten einfach dieses Trauer und dieses Anerkennen von Herzen und gemeinsam vor Gott. Wir sind in der falschen Stelle hier. Mas eles simplesmente, em união, agiram assim como de luto diante de Deus e falaram e demonstraram seu arrependimento diante de Deus. Und nur so fängt Heilung an. E apenas assim a cura começa. Wenn wahre Buße da ist, quando o arrependimento genuíno está presente, dann geschieht Veränderung in unserem Leben. Aí acontece a mudança, a transformação em nossas vidas. Deswegen sagt auch die Bibel, bringt eure Fehler voreinander, bittet um Vergebung, betet füreinander. Por isso, a Bíblia fala, confessai as culpas uns aos outros, orem uns pelos outros. Und ihr werdet geheilt. E vocês serão curados. Wenn das ausgesprochen wird. Quando é falado. Ohne ein Versuch, sich zu gewähren.
sem uma tentativa de se justificar. Einfach zu sagen, vergib mir, Apenas dizer, me perdoe. mein Herz tut weh. O meu coração está doendo. Wir müssen Einheit erleben. Wir brauchen einander. Nós precisamos experimentar a unidade, nós precisamos uns dos outros. Ich habe an dieser Stelle einen Fehler gemacht. E nessa passagem, eu cometi um erro. Ja, also wenn ich mich entschuldige zum Beispiel. Ne? Also spezifisch vielleicht ein Punkt nennen, wo du diese Fehler gemacht hast. Quando você está se desculpando, você tem que especificamente nomear porque você está se desculpando. Und Gott wird auch Heilung schenken. E Deus também vai dar a cura. So beginnt Veränderung. E assim começa Das ist a ein mudança. sehr wichtiger Schritt. Wenn wir diesen Schritt überspringen, es wird schwierig. E esse é um passo muito importante. Se nós pularmos esse passo, vai ser Und difícil. hier sehen wir die Situation, was wir jetzt halt gegenüber Gott, wo wir halt stehen. Wenn wir vor Gott nicht anerkennen, Herr, ich bin fehlerhaft, ich liege falsch, ohne dich, ich brauche dich. Quando nós não reconhecemos, Senhor, eu estou errado, eu preciso de Ti. Und das hat Ninive, das ganze Volk gemacht. E a cidade de Nínive, a população inteira fez isso. Und das Zweite dann, also die Folge um diese Buße, das war der Glaube. E a consequência desse arrependimento foi a fé. Im selben Vers hier, im selben Vers 5, No versículo 5, sie glaubten Gott. eles creram em Deus. Und das ist etwas, was die Bibel uns sagt heute. Jeder, der an Jesus Christus glaubt, wird nicht ins Verderben gehen, sondern wird gerettet. Isso é algo que a Bíblia nos fala. Todo aquele que crê em Jesus Cristo, ele não irá perecer, mas será salvo. Das war nicht nur ein Akt, ein Punkt, wo sie anerkannt haben, okay, wir sind schlechte Menschen, Não foi apenas um ponto onde eles reconheceram, olha, nós somos pessoas ruins, aber wir wollen auch Gott uns unterordnen. Wir glauben an dich, Gott. mas, Du bist der Herr unseres Lebens. mas também eles disseram, nós queremos nos submeter a Deus, nós cremos em Ti. Das war für ein Volk, das entfernt von Gott war, ein sehr großer Schritt zu glauben, Gott, du bist, also wir glauben an dich. E para um povo que estava distante de Deus, isso foi um passo enorme. Wir glauben, dass du es bist, das durch Jona spricht. Nós cremos que és Tu que falas através de Und Jonas. das, erinnert ihr euch, das war keine gute Nachricht, das war eine sehr schlechte Nachricht. In 40 Tagen werdet ihr vernichtet sein. E vocês lembram, não era uma mensagem muito agradável. A mensagem era que em 40 dias vocês serão destruídos. Ihr Lieben, so ist auch die Botschaft des Evangeliums. E a mensagem do Evangelho também é assim. Wir sind zum Tode verurteilt. Nós estamos condenados à morte. Das Wort Gottes. Gott sagt, ihr werdet sterben. A Bíblia fala, vocês irão morrer. Die Belohnung der Sünde ist der Tod. Porque o salário do pecado é a morte. Also, Karlsruhe wird vernichtet, die ganze Welt wird vernichtet. Então Karlsruhe será destruída e o mundo inteiro será Ihr destruído. werdet vernichtet, weil ihr entfernt von mir seid. Das ist schon fest. Vocês serão destruídos porque estão distantes de mim. Isso já Wenn du está das escrito. hörst,
Se você está escutando isso, Was fühlst du? o que você sente? Was für ein Gott spricht da? Que Deus está falando isso? Das ist der Gott der Bibel. Esse é o Deus da Bíblia. Das ist der Gott, der gerecht ist. Um Deus que é justo. Und sein Gericht wird in diese Welt kommen. E o seu juízo virá a este mundo. Denn in dieser Welt gibt es keinen, der gegenüber Gott gut genug ist, zu sagen, ich bin ohne Gott gerettet. Gibt es nicht. Porque não há no mundo uma pessoa que pode ser considerada boa o suficiente para dizer, eu estou salvo. Aber dieser Mensch ist, denkst du, vielleicht ist so gut, tut so gute Dinge, aber wenn es kein Glaube an Gott, an Jesus gibt, gibt keine Errettung. Das ist das, was die Bibel sagt. Por melhor que a pessoa possa parecer, sem fé não há salvação. E isso é o que a Bíblia fala. So hart sich es anhört. E foi assim que isso soou. Die gute Botschaft geht weiter. A boa notícia, ela Das Evangelium geht weiter. continua, o evangelho continua. Das ist Teil dieser Botschaft. Isso é parte da mensagem. Weil die weitere Botschaft, also die komplette oder vollständige Botschaft, ist, dass Gott einen Weg geschaffen hat, damit wir errettet werden. Porque a parte que está faltando é que Deus fez um caminho para que nós possamos ser salvos. Und zwar, hat seinen Sohn Jesus Christus geschickt, Ele enviou o seu Filho, Jesus Cristo, damit stirbt, para que Ele morresse, damit vernichtet wird, para que Ele fosse destruído, damit der Zorn Gottes nicht über uns, nicht über die Stadt sozusagen kommt, sondern über Jesus. para que a ira de Deus não caísse sobre nós, sobre a cidade, mas sim sobre Jesus. Und das ist geschehen, ihr Lieben. E isso aconteceu. Jesus ist am Kreuz gestorben. Jesus morreu na cruz. Hat sein Blut vergossen für uns. Ele derramou seu sangue por In nós. unserer Stelle Em nosso lugar. hat die ganze Last getragen. Ele carregou todo o fardo. Und die Bibel sagt, jeder, der an dieses Opfer glaubt von Jesus, wird gerettet. E a Bíblia fala que todos creem nesse sacrifício de Jesus. Ele será salvo. Glaubst du daran? Você crê nisso? An das Wort Gottes? Na palavra de Deus. Diese Stadt hat an das Wort Gottes geglaubt, Essa das cidade, durch das Prophet Jona kam. ela creu na palavra de Deus que veio através do profeta Jonas. Und das war die nächste Folge in Vers 8. Sie haben ihre schlechten Taten zurückgelassen. E essa é a próxima consequência que está narrada no versículo 8. Eles deixaram suas más obras de lado. Das hat Zachäus gemacht, als diese Begegnung mit Jesus hatte. E Zaqueu também fez isso quando ele teve um encontro com Jesus. Sein Herz wurde verändert. O seu coração foi mudado. Und ein Zeichen, dass Buße getan hat, war, dass dann Dinge wieder gut machen wollte. E um sinal de que ele tinha se arrependido é que ele queria reparar o que ele tinha feito de errado. Denn Zachäus war dieser Zöllner, der sozusagen Geld von den Menschen für die Stadt geklaut hat. Porque ele era um cobrador de impostos que acabou roubando parte do dinheiro para si mesmo. Und nachdem diese Begegnung mit Jesus hatte, hat gesagt, ich will 4-fach mehr zurückgeben von das, was ich geklaut habe. E quando ele teve esse encontro com Jesus, ele falou, olha, eu quero dar 4 vezes tudo que eu já roubei. Es war jetzt ein weiteres Zeichen der Buße. Mais um sinal de arrependimento. Also nicht nur zurücklassen das alte Leben, aber in das neue Leben mit Jesus gute Werke tun. Não apenas deixar as más obras, mas em sua nova vida com Jesus,
realizar boas obras. weil er verstanden hat, was Jesus für ihn bedeutet. Porque Zaqueu entendeu o que Jesus significava para ele. Saúde. Gesundheit, jetzt die Übersetzung. Und viertens, sie haben gezeigt, hier, was hat dann gezeigt, was sie Buße tun, ist dieses demütiges Herz gegenüber Gott. E mais um ponto, eles demonstraram que se arrepender também é ter um coração humilde diante de Deus. Der König, der allergrößte Position, ne, hat anerkannt und hat an Gott geglaubt und hat die ganze Stadt dazu gerufen. Lass uns das tun zusammen. O rei, que estava na posição mais alta, ele também reconheceu isso e ele conclamou a cidade a fazer isso. Ihr Lieben, es ist wichtig, dass wir wissen, dass wir einen Gott dienen, der Liebe ist. É importante que saibamos que nós servimos a um Deus que é amor. Aber er ist nicht Pflicht oder er hat keine Pflicht zu vergeben. Mas ele não tem a obrigação de perdoar. Er hat keine Pflicht, barmherzig zu sein. Ele não tem obrigação de ser misericordioso. Er ist der Schöpfer des Universums. Ele é o criador do universo. Gott, er kann machen, was er will. Ele pode fazer o que quiser. Und wenn er sagt, dass der Sünder die Hinrichtung oder die Kondennação, né? Como é que podemos falar condenação? Urteil verdient. Es ist das, was wir verdienen. E se ele diz que o ímpio ele merece a condenação, é o que nós merecemos. Wenn wir so sehen, wenn wir so verstehen, dass Gott in dieser Lage ist, dass er machen kann oder darf, was er will, E se nós compreendemos que Deus está nessa posição e Ele pode fazer o que Ele quiser, das zeigt von dir ein demutiges Herz. isso mostra em você um coração humilde. Das zeigt von dir, dass du nicht in der Lage bist, etwas von Gott zu verlangen. Ela mostra em você que você sabe que não tem Gott, du musst mir aber das o geben. direito de exigir algo de Deus e falar, você precisa me dar isso. Aber wir sind in einer Stelle gegenüber Gott, wo wir einfach bitten können. Nós estamos diante de Deus em uma posição que nós só podemos apenas pedir. Und ob wir das empfangen werden oder nicht, es ist Gott zu verlassen. E se nós vamos receber ou não, isso Das zeigt ein Herz von Demut. fica a critério de Deus. Isso é um coração humilde quando nós sabemos disso. Ihr Lieben, wir versuchen hier das Wort Gottes zu verkündigen, weiterzugeben. Queridos, nós estamos tentando anunciar a palavra de Deus, transmitir a palavra de Die Deus. Propheten hier sind sehr motiviert. Os profetas estão motivados, Wir haben aber unsere Grenze. mas Wir sind Menschen. temos os nossos limites. Nós somos homens, pessoas. Aber das Wort Gottes hat Kraft. Mas a palavra de Deus, ela tem poder. Und das ist das, was wir vermitteln hier. E é isso que nós estamos transmitindo aqui. Und dieses Wort hat Kraft, jetzt in dein Herz Veränderung zu bringen. E essa palavra tem poder para trazer mudança no seu coração. Es ist jetzt entscheidend, was für eine Reaktion du haben willst. E o decisivo aqui é a reação que você vai ter. Das war entscheidend für diese Stadt. Wie reagieren sie jetzt auf dieses Wort? Foi o que foi decisivo para essa cidade, como eles reagiram à palavra. Glaubst du gerade, was hier gepredigt wird, oder ist das nur Quatsch für dich? Você crê no que nós estamos pregando ou isso é apenas uma bobagem para você?
Du kannst aber sagen, ich glaube daran. Você pode dizer, eu creio Ich bin mir nisso. sicher, dass Gott der Gott ist, das hier zu dieser Stadt gewirkt hat. Ist derselbe Gott von heute, der gerade zu mir jetzt spricht. Esse mesmo Deus que falou aqui essa cidade, é o mesmo Deus que está falando comigo. Denn das ist derselbe Gott, der lebt. É o mesmo Deus que vive. Ist ewig. Ele é eterno. Und er spricht immer noch zu seinem Volk. E ele continua falando ao seu povo. Und das Wort sagt auch, nicht nur Israel ist Teil seines Volkes. Jede Nation, jede Zunge. E a palavra fala que não apenas Israel é parte do seu povo, mas cada nação, cada Dieses língua. Volk hier hat das Wort in eine andere Sprache gehört. Esse povo ouviu a palavra em uma outra língua. Du hörst das heute in Deutsch oder Portugiesisch. Você está escutando hoje em português Aber ou em das alemão. ist immer noch dasselbe Wort, das Kraft hat. Mas ainda é a mesma palavra que tem poder. Und Gott, wenn er sieht ein Herz, das zerbrochen ist gegenüber sein Reden, E quando Deus vê um coração que está quebrantado diante da sua palavra, auf Deutsch sagt das, es tut ihm leid. a palavra em alemão diz, ele sente muito. Oder auf Portugiesisch, komischerweise steht, tut Buße. E estranhamente a tradução portuguesa fala, ele se Aber arrepende. tut nicht Buße wie Menschen, weil Gott verändert sich nicht. Kann nicht Buße tun, denn ist immer gleich. Mas ele não se arrepende como nós, pessoas, porque Deus, ele não muda, ele é sempre o mesmo. Gott tut keinen Fehler. Ist perfekt. Deus não comete erros, ele é perfeito. Und im ersten Kapitel dieses Buches steht, dass Gott sah wie schlecht, wie böse diese Stadt war. E nos versículos anteriores a palavra fala que Deus viu quão perversa essa cidade era. In Vers 2 von Kapitel 1. No versículo 2 do capítulo 1. Gott sah hier die Bosheit dieser Stadt. Ele viu a maldade dessa cidade. Und derselbe Gott, jetzt zurück zu Kapitel 3, Vers 10. E o mesmo Deus, agora de volta ao capítulo 3, versículo 10. Es ist derselbe Gott, der die Herzen der Menschen sieht, die Buße tun. É o mesmo Deus que está Das ist vendo immer noch agora, derselbe Gott. que está vendo o coração daquelas pessoas que estavam se arrependendo. Ainda é o mesmo Deus. Es ist derselbe Gott, der Sünder sieht. É o mesmo Deus que viu o pecado. Es ist derselbe Gott, der ein zerbrochenes Herz dann sieht. E é o mesmo Deus que vê um coração quebrantado. Gott verändert sich nicht. Deus não Das muda. ist derselbe Gott, der sein Zorn gegen die Bösheit des Menschen Gericht bringen wird. É o mesmo Deus que irá trazer a sua ira contra a maldade das pessoas. Aber das ist derselbe Gott der Liebe, perfekte Liebe, der sein Sohn, einzigen Sohn geschickt hat, Mas é o mesmo Deus que é o amor, o perfeito amor, e uns enviou seu zu único erretten. filho para nos salvar. Im Psalmen 51, Vers 19 steht, Salmo 25, versículo 19. 51. 21, 19 steht das versículo 19. Opfer, das Gott gefällt, ist ein Opfer, das 51. ist ein zerbrochener Geist oder ein zerbrochenes Herz. Ein zerschlagenes Herz wirst du Gott nicht verachten. Os sacrifícios que agradam a Deus são um espírito quebrantado, um coração quebrantado e contrito, ó Deus, não desprezarás. Gott sah die Demonstration dieser Buße, aber er sah zuerst mal, wie ihre Herzen stand. Deus, ele viu a demonstração de arrependimento, mas primeiramente ele viu como seus corações Bevor estavam. du hier ein Gebet tust,
Gott weiß schon, wie dein Herz ist. Mesmo antes de você fazer uma oração aqui, Deus sabe como está Kennt seu den coração. Zustand deines Herzens, bevor du deinen Mund aufmachst. Ele sabe as condições do seu coração antes de você Und abrir sua boca. sieht schon, da ist ein zerbrochenes Herz, ein Herz, das demutigt ist und sagt, Gott, ich brauche dich. Gott fängt schon an. E ele vê que é um coração quebrantado, um coração que está humilde diante dele. Das zu sehen. Er sieht das. E ele vê isso. Es ist derselbe Gott, É o mesmo Deus. der, wenn ein Herz, das zerbrochen ist, er gibt eine Antwort mit Gnade. Quando ele vê um coração quebrantado, a sua resposta é de graça. Und hier in diesem Fall spricht er, kein Gericht wird mehr kommen über Ninive, in Vers 10. Ne? E no versículo 10 ele fala, olha, não irá vir mais juízo a Nínive. Und das ist der Moment, ihr Lieben, wenn du das auch machst heute, wenn du dein Glauben an Jesus Christus richtest, allein in Jesus. Das ist auch für dich heute, du stehst vor Gott in diesem Moment, auch wenn du ihn jetzt nicht sehen kannst. E essa mensagem também é para você, você está também diante de Deus, mesmo que você não possa vê-lo. Und wenn deine Reaktion ist, zu glauben an Gott und an Jesus, E se sua reação é de crer em Deus, em Jesus, sein Gericht wird nicht über dich fallen. o seu juízo não irá cair sobre Sondern você. Denn Jesus hat es schon auf sich genommen. Porque Jesus já tomou sobre si. Das heißt, wenn Gott Buße tut, Porque isso significa que quando Deus se oder wenn es arrepende, ihm leid tut, ou quando ele sente muito, es bedeutet, dieses Gericht oder dieses Last oder dieser Zorn, was auf uns kommen würde, Gott, er nimmt das weg. isso significa que aquele juízo, aquela ira que iria cair sobre nós, será retirada, Deus irá tirar. Also Gott, er änderte die Art und Weise, wie Ninive die Konsequenzen erleben würden. E Deus aqui, ele muda a forma como Nínive iria experimentar as consequências. Weil er hat Menschen gesehen, die ihr Verhalten sich verändert hat. Porque ele viu pessoas que mudaram seu comportamento. Also Buße tun für uns heißt sich verändern in unseren Herzen und unserem Verhalten. Und Gott sieht das. Se arrepender significa para nós mudança no nosso coração, no nosso comportamento. E Ninive Deus vê hat isso. diese Umkehr getan. Nínive se converteu. Aber der Charakter Gottes, es bleibt dasselbe. E o caráter de Deus, ele permanece o mesmo. Es gibt zum Abschließen ein sehr gutes Vergleichnis, damit wir es verstehen können, dass Gott bleibt dasselbe. Existe uma ilustração muito boa para que a gente pode compreender que Deus permanece o mesmo. Es ist so wie der Ton, also o barro, ne? É como um barro. Und jetzt brauche ich eure Hilfe wieder. Cera auf Deutsch. Wachs, genau. Danke. Das ist so wie diese beiden Sachen. Wachs und Ton. É como o barro e a cera. Wie reagieren sie, wenn sie in der Sonne gestellt werden? Como elas reagem quando são colocadas no sol? Der Wachs, es verschmelzt. A cera derrete. Und der Ton, er wird hart. E o barro endurece. Also die Veränderung hier
Es liegt nicht, weil die Sonne sich verändert hat, E essa transformação não é porque o sol mudou, aber wegen diesen beiden Sachen, wie sie reagieren, wenn diese Lichtstrahl von der Sonne bekommen. mas sim como esses materiais reagem diante do calor e da luz do sol. Wenn du das Wort Gottes hörst, wird dein Herz weicher oder härter. Quando você escuta a palavra de Deus, seu coração fica mais duro ou mais mole. Gott, sieht das gerade. E Deus vê isso. Und wartet und freut sich, wenn Menschen Buße tun. E Ele espera e se alegra quando nós nos arrependemos. Die Ninive-Stadt, die haben zwei Möglichkeiten, als Jona predigte. A cidade de Nínive tinha duas possibilidades quando Jonas pregou. Das Wort Gottes zu vernachlässigen und sie würden dann vernichtet. Ignorar a palavra de Deus e eles seriam então destruídos. Oder sie könnten Ja sagen und Herr, wir wollen zu dir. Wir brauchen mehr von dir. Ou eles poderiam dizer, Senhor, nós queremos ir para Ti, nós queremos mais de Ti. Und Gott würde ihn dann oder dieses Volk retten. E Deus iria também, e Deus salvaria esse povo. So stehst du vor Gott. E você também está assim diante de Deus. Wir sind auf dem Weg des Todes. Wir sind verloren wegen der Sünde in unserem Leben. Nós estamos a caminho da morte, estamos perdidos por causa do pecado em nossas vidas. Aber die Bibel sagt, wenn du dich zu Gott umkehrst und Jesus sucht und Jesus nachfolgt, mas a Bíblia fala que se você se converte a Deus e segue a Jesus und dein Glaube an ihn setzt, e deposita sua fé nele, você será salvo durch die Gnade Gottes. através da graça de Deus. Lass uns jetzt in dieser Stelle diesen Moment vor Gott nehmen. Vamos nesse momento tirar um momento diante de Deus. Lass uns beten. Vamos orar. Herr, du kennst hier jede Situation, jedes Herz. Senhor, tu conheces cada situação, cada coração. Und du, Herr, bist heilig, dir gebührt alle Ehre. Tu és santo, a ti pertence toda a glória. Herr, wir beten, Herr, dass immer dein Wille soll geschehen. Nós oramos, Senhor, que sempre a tua vontade permaneça. Du hast alle Autorität, Herr. Tu tens toda a autoridade. Und du siehst gerade auch, Herr, die Reaktionen von den Herzen hier, die heute hier sind und diese Botschaft hören. E tu vês também, Senhor, a reação dos corações ao ouvir a tua mensagem. Herr, und ich bete, dass du Herzen hier begegnest, Herr, die bereit sind, Herr, dir zu gehorchen. E eu te peço, Senhor, que tu toques os corações que estão prontos para te obedecer. Herr, du bist ein Gott, der Errettung bringt, Herr, zu jedem, der zu dir kommt, Herr. Tu és Deus que traz a salvação para todo aquele que vem a ti. Du bist, Herr, die Hoffnung dieser Welt. Tu és a esperança desse mundo. Herr, dass jeder, der diese Botschaft gerade hört und reagiert darauf, Herr, dass du, Herr, diese Barmherzigkeit schenkst, Herr. Que todo aquele que escuta essa mensagem e reage, que tu possas presentear da tua misericórdia. Schenk du Vergebung, Herr, Neubeginn in diesem Nachmittag. Dê perdão, Senhor, e novos começos nessa tarde. Schenk du neue Kraft und neues Leben. Novas forças e a nova vida. Herr, du bist geduldig. Tu és Deus paciente. Und du sprichst hier noch einmal, Herr. Und du gießt hier noch einmal von deiner Liebe, Herr, zu dem
Herzen. Tu falas mais uma vez e derrama do teu amor sobre os corações. Danke dafür. Obrigado, Senhor, por isso. Im Namen Jesu beten wir. No nome de Jesus nós oramos. Vergib du uns, Herr. Perdoa-nos, Senhor. Vergib du uns von unserer schlecht Denken und Tun, Herr. Perdoa pelos nossos maus pensamentos e ações. Vergib du uns, Herr, wenn wir von dir vergessen haben, Herr. Perdoa-nos, Senhor, quando nós nos esquecemos de Ti. Und wenn wir schlechte Dinge auch zu unseren Liebsten gemacht haben. Quando fazemos coisas ruins, mesmo aos nossos mais amados. Herr, vergib du, Herr. Und danke, dass du bereit bist zu vergeben, Herr. Senhor, nos perdoa e obrigado que Tu és um Deus pronto a perdoar. Herr, du siehst die Herzen, Herr, die hier schon reagieren in ihren Inneren und auch bereit sind, Herr, Tu vês, Senhor, os corações que reagem no seu interior dein e que Wille estão zu tun. prontos para fazer a Tua vontade. Und in dieser Situation bitten wir dich um Heilung, um Wiederherstellung. E nessa situação nós pedimos, Senhor, por cura e restauração. Heilung der Herzen, Cura dos corações. Heilung der Seele, Herr. Cura das almas. Heilung, Herr, von den Gedanken, von schlechten Gedanken und dass du Freiheit hineinbringst, Herr, in dein Leben, Herr. Cura dos maus pensamentos e que Tu tragas libertação a essas vidas, Senhor. Und eine Befreiung der Last, Libertação da lascívia. Do fardo das diese Welt bringen möchte, Herr. que esse mundo quer trazer. Aber dein Gewand ist leicht. Mas o Teu fardo é leve. Herr, danke dafür, Herr, dass du nicht nur Herzen heilen möchtest, aber auch Beziehungen, Herr. Obrigado que Tu não quer apenas curar corações, mas também relacionamentos. Nicht nur ein Herz heißt du, Herr, aber viele Herzen, Herr. Não apenas o coração, mas muitos corações. Herr, wir bitten dich, dass du Einheit bringst. Nós Te pedimos que Tu tragas união. Einheit in den Herzen, die geheilt werden, Herr. Unidade aos corações que estão sendo curados. Einheit in der Familien, Herr. Unidade na família. Einheit in der Ehen. Unidade no casamento. Einheit in der Beziehung, Herr, zwischen Eltern und Kindern. Unidade nos relacionamentos entre pais e filhos. Wir bitten dich, Herr, um Heilung und Einheit in der Gemeinde, Herr. Nós Te pedimos por cura e unidade na igreja, Senhor. Herr, in dieser Gemeinde, Herr, Nessa igreja, ICG, Senhor. ICG. in den Gemeinden in dieser Stadt, Herr. E as igrejas nessa cidade. Eine Einheit, Herr, wenn wir Buße tun, Herr. Unidade quando nós estamos nos arrependendo. Im Namen Jesu bitten wir, Herr. Em nome de Jesus nós oramos. Herr, dein Wort sagt, Herr, in 2. Chroniker 7,14. A Tua palavra diz, Senhor, em 2 Crônicas 7:14. Wenn dann mein Volk, über dem mein Name ausgerufen ist, sich demütigt und zu mir betet, wenn es meine Gegenwart sucht und von seinen bösen Wegen umkehrt, dann werde ich es vom Himmel her hören, ihre Sünden vergeben und ihr Land heilen. Se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar, buscar a minha face e se afastar dos seus maus caminhos, dos céus o ouvirei, perdoarei o seu pecado e curarei a sua terra. Herr, das ist dein Versprechen, Herr. Das ist dein Wort, Herr. Essa é a Tua palavra, a Tua promessa, Senhor. Und hier sind wir und reagieren auf dein mächtiges Wort, Herr. Nós estamos aqui, nós reagimos à Tua palavra poderosa. Herr, wir wollen zu dir kommen, Herr, näher zu dir, Herr. Nós queremos ir para Ti, Senhor, mais próximo de Erfülle Ti. uns mehr und mehr von deiner Liebe, Herr. Enche-nos mais e mais do Teu amor, Senhor. Herr, während wir näher zu dir kommen, erfülle uns mehr von deinem Frieden, Herr. Senhor, nós queremos mais de Ti, Senhor, que possamos experimentar mais da Tua paz. Indem wir mehr deine Gegenwart suchen, Herr.
mais, quando nós buscamos mais da Tua presença, Herr, Senhor. bring Heilung zu uns, Herr. Traz cura, Senhor, Zu unseren Herzen, Herr. aos nossos corações, Zu unserem Leben, Herr. Bring nossas Errettung, vidas. Herr. Traz salvação, Deus. Im Namen Jesu beten wir Em nome de Jesus nós oramos und sagen Amen. e dizemos amém.